Llenó un tubo largo de agua en su patio delantero y agregó más tubos hasta que toda su casa estuvo rodeada. Luego, el agua de la inundación comenzó a correr hacia el vecindario. Otras casas resultaron dañadas. En su casa, los galones de agua en los tubos los hicieron increíblemente pesados, demasiado pesados para que el agua los atravesara. La inundación golpeó la barrera y fluyó a su alrededor. Cuando finalmente terminó, las casas cercanas fueron destruidas, pero su casa se mantuvo seca, salvada por el agua que retenía el agua.